Siyempre po. Let's go, Flow! Go, Flow! Kaya! Go to Flow! Imagine. Go, Florence! Wala yan! Butaw yan! Ampaw yan! Ampaw yan! Pangit niya, oh. No! No! Sorry. Sorry! Sari lang! Ikot! Flores nag-post pa. Oo nga. Drawing like my French girl. Pero nag... Florence, iwas sa drop! Oo nga. Punta ka sa sides! Go to Flores! Kaya yan! Go Diretso, Flores! huwag mo siya mag-free yan! Yan, block mo lang! Sweeps! Go lang! Sipin mo! Yan, timing! Follow up! Side step! Good! Wow! Nakadampot Slapping ng the puwet bata. mo, God. Kinky. Go Flores! Kaya daw. Yeah. Kinky daw. Oh. Ngayon si Florence na. Let's go to Flow! Kaya yan! Kaya yan, Flow! Go, Flow! Go, Flow. Let's go, Florence! Tayo pa din. Tunog mo. Iwan natin. Yan! Wait lang. Kombi! Ano yun? Wala. Yung tao dun, oh. Sobrang bored na. Why? Kanina po sinundog, eh. Nakopo. Talunin mo yan. Malaki lang pa. Oo nga eh. Flo, dali mo siya kung saan mo gustong bato. Like to some Kombi! English ako shit. Galawin mo muna, masyado mabigat. Irak mo! Masyadong mabigat na sobra sa kain. Side step! Nice. Oh! Pwede Hoy, hinampas. nangampas ka, sasakang ko eh. Ayun si Jenny. Nangahampas. Grabe siya manghampas. Gigil na gigil. Baboy eh. Flo, pagpag! Yun! Gago, asa ka! Akala, iba pa naman yung ano ni Ate Flo. Okay sa international eh. Pwede ka talaga magbura. Go to Flow! Sige lang, timing lang! Baka masya daw. Sasagay! Flo, pagpag! Magpag! Joby, chill! Joby. Asya. Yan, susi! Baka masyado. Go, wife! Bukas natin walang ginagawa. Ah, fuck. Both of them. Traveling. Go, Flo! Side! Walang depensa, may nasa gilid Go, yan! talunin mo si Draco. Si Pangasius. Sir. Harap likod! Hindi mas na. Uy, naka-video. Wala! Naka-record. Taho mo! Naksak! Hindi. Ano ba, Diego? Ang sama mo sa team natin, Diego. Ang sama mo. Diego. Ewan ko. Ano ginagawa sa gago? Kanya pala ito. Legs! Move! Yun, harap! Ready na umalis ng mga official. Galawin mo! Tarantay mo yung legs! Fast transition. Saan si Diego? Andun si Diego. Natutulog. Okay. Joby! Okay, yan. Ano ako? Hindi, mabilis nga. Yan. Happy. No. Pitch. Go Flow! Cut! Yan! Ah, False attack, gago. False attack! Force attack! Attack! False. False attack. False? False rating? Ay, naku. Ay, nako. Marge, you're such an Athenian. Mango ha? 2020. Tira! Ragdoll. Flower ah. Yan! Keep on Sigari, top on. sigari.
Ano ba ba? Ano yun? Daw. Football. Football. Huwag kang papadala dyan. Wala. Asa. Let's go, Ate Flo! Flores, laban! Gagi, may award dito. Wakwakan mo yung tabiana na yan, bilis! And we have to wait. Baluga! Pagod na! Oo, tira na yung balugang yan. Pangit nyo! Dabiana! Ay, biluga, Willo. Ah, pangit! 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 Dali. Lawrence! Focus! Ang kalaban ni Florence ay pangit! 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 Mas walang basa mo Tagalog. Common words na rin bakit eh. Iwas! Footwork! Footwork! Go, Ate Flo! Shiddo na yan, puta na. Sige yan, tira, Attack! Florence! Attack! Laya mo, tumira ka lang. Shido. Shiddo White. Si Duya, tira ka lang, Ate Flo! Huwag sabihin siya doon. Tira! Shoot, uubusin na 15 time. seconds, Florence. Uubos na time. Ako. Shit. Hindi niya nakita yung sa'yo na dito. No attack! Dito. Explode! Explode! Nilagay mo yung taba niya, bilis! Dabiana! Ito may award din dalawa. Flow! Court, Attack! Stop! Good, good, good! Wala naman eh. Hindi ba si Trash. Duya? Hindi ba si Duya? Alam mo. Ah, basura! Dabiana nananaksak! Pangit, pangit. Good. Good job, good job. Good job, Nice Amy. one, Ate Flo! Ayun. Amy, say hi. Tama yun. Flow. Flow. Say hi. Kailangan Sorry, ah. Game of Thrones.